Ndiko ntera imivyuka, nza mbona umuntu yitwa muramwanje na mabukwe bavuye i Bujumbura. Bashitse mu ma5:00, ca bahamagara umugabo yari aryamye aho mu nzu. Turafungura ariyakiri, ariko bamubwira amajambo. Hanyuma rero niho yaca asohoka, asohotse avuye kwa mama wiwe, nawe yaca aza yugara inzu. Ndamubaza ati: "Mbega none ko wugaye iyi nzu, nkabona izi mpuzu hanze, ni kubera iki?" Aca ambwira ngo sinkeneye yuko banca mu muryango, ngo kubera wewe, kubera ngo ndi ubwoko bubi, ngo ndi umuhutukazi sinkababemwe. Ibintu by'amacakubiri bihave. Simbona ukuntu buhotera umupfasoni ngo ni ubwoko bubi, uyo nica azira ngo ni ubwoko bubi. Uwo murumunanje baramuhenze. Narinze nanabimarira no muri brigade turi kumwe na komanda. Ni ukuri bariko baraguhenda. Mbe aba bariko baraguhenda ko batirukanye abagore babo bari Bujumbura, ko batabirukanye bakaza kugufasha kugira ngo usambure wewe? Ahe ayi ibigori nari narimye, kandi nari bampaye imbuto abanyagihugu, amase bampaye sinimbuye, himbuye mabukwe. Abana bariko bicwa n'inzara kubwa inakuru mabukwe wanje nabo baramwanje. Kuri murumunanje ntiyanka umugore wiwe, ni itegeko rya nyina wiwe, rica riba n'itegeko rya musa rya nyinarume n'abarumuna biwe, kuko ivyo byose twari twabimuhanuye arabyumva. Uyu mupfasoni waha niwe agirira n'aba bana, niwe abasambuza. Ndabibona tukanura bikanka. Aha duhanuye bikanka, ikintu twe dukora, twebwe umuryango tugomba bubaka. Umwana yubatse naho zari ukuguru kumwe, we wa mugabo uri umwana wiwanje, tuca ahubwo noja inyuma y'umukazana ni wamugomwe. Je nta mutekano rega mfise. Yaba nari mfise umutekano, mba ndi mu nzu, nkaba ndi kumwe n'abana. None nta mutekano mfise, kubona turiko turaturatura n'abana, ari abana b'igihugu kandi ari abana biwe b'uwo mugabo. Jewe nta mwana naje ndamuzaniye, abana n'abiwe, kandi nico gituma jewe naguma ndabagwako, kuko urabona baracari bato bo kuregwa na barundi. Bashikanje benshi bo kwa badata bacu bari ku Bahutu kandi kuva kera. Nimba ariko rero bitwaje, twebwe ntiturimye, kuko twebwe uko tubayeho, tubayeho neza, nta ngorane. Aho iwacu Abatutsi, Abahutu turasabiranira. Jewe umwana wiwanje nivyariye, ndaheruka kumuha umuhutu, kandi inshuti za mbere turakundana. Abahutu twaramanye n'iwacu ino mbere, ntiwo sanga umuhutu n'umututsi niwo menye wari dusangira akabisi n'agahiye, turafatanije. Ahubwo ubutungane bw'aho iwacu ni ukuri buragoyagoya cyane. Iyo ataba bugoyagoya cyane, baba baramwugururiye akaba ariko ararira aba bana. Murabye aba bana bagire bagware kwashi, bagire bagware imisonga, bari hariya mu ikomine baryamyeyo, baburane afise ahava, afise ahari, afise aho yicaye, afise icyo agaburira umwana. Musitanteri ntaco bamuviriyemwo. Abapolisi baraje kugira ngo mwugurure inzu, biranka. Aho rero ico kibazo c'igene vyanka ntitukizi, mugabo turazi yuko uyu mupfasoni atakosa rimwe afise, azira ubwoko. Twe rero tugomba agateka, uwo mupfasoni aje mu nzu arera abana biwe, kuko abana bangana gutyo si abana bo kuregwa na inakuru. Ukuri niyo aba leta iriho, ntibamugurura inzu arera abana. Leta imurabire itongo ririho harera abana. Utanguye kubona nka nyoko bukwe avuga ngo ni ubwoko bubiri, ntiyo kurerera. Kandi n'uyo mugabo, kubera nari namumenyereje nabi, ndamucira ingero, ntiyonderera abana. Jewe nsaba yuko ngo nsubiza mu rugo, hanyuma nkarera abana banje.